Facebook ko ukok belai no viral ngai tongo hal nujiba ni sharik shoti tamdok ni jorawo 82 mile ni Holy Child English Medium School Gana ro Yakbai Swnamjak Phatijaknai eba handmade bomb mano hanai sabrum bilonia korbuk tei roishabari gondasara Kwnui kamatpur phaisingni borok mungsapano saimanya sring kejang tongai manana phiaba pani sagar area especially ayang 82 mile phaising rogo tei kanchanpur phaising rogo ke tau phano belayu sikri sokro kiri mosro khlaina matong layo ukok sungjotono saiman khana phiaba kokhe tabukni uzarawo apte haiklai Holy Child English Medium School Gana ro Yakbai Swnamjak bom kaini remani kokno rubin ro tam wanchuk abo tamo joba nanglaisine borok buthlai soksinai obdi hai wansumu sabo no ro naharoi apte ke bom rok tongkhana nori wansumu sini comment box comment khlai tengli ro nai tongo tripri khorang Belaikena hambai tripri khorang nai tongnai ta khukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha khen daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhlanai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlaya